Chrëschtdag ass net méi wäit ewech. Dat mierkt der net nëmmen un der Dekoratioun hei am Europaparlament, dem Chrëschtbeemchen am Hannergronn, mee iwwerall ass den Ament Adventsstëmmung, Virfreed op Chrëschtdag. Chrëschtdag ass eng Zäit vu Fridden. An d'Europäesch Kommissioun huet eis d'lescht Woch schonn e verfréite Chrëschtdagskaddo gemaach a Form vun engem Kader fir en europäesche Verdeedegungsfong. Verfréit wat Chrëschtdag ugeet, mee sécher net ze fréi wat d'Noutwendegkeet betrëfft. Europa ass e Friddensprojet. Dat heescht awer net, dass dee Fridden eng Evidenz ass, garantéiert. Vergiesse mer net, dass d'NATO zanter Joerzéngten d'Fundament vun enger gemeinsamer Verdeedegung geluecht huet. An haut, an Zäite vu geopolitescher Instabilitéit, wéi mer se bis ewell nach kaum kannt hunn, och ganz no bei eise Grenzen, dem wahrscheinlechen Depart vu Groussbritannien aus der EU, d'Briten hunn ee vun deene gréisste Verdeedegungsetaten, an Zäiten och, wou een net viraus soe kann, wéi déi transatlantesch Relatioune mat Amerika sech entwéckele wäerten. Et ass also un der Zäit, fir d'europäesch Verdeedegungspolitik z'iwwerdenken a se onofhängeg ze maachen, mam Zil, fir fäeg ze sinn, eis selwer ze verdeedegen, mee och fir Aufgaben am Beräich vun der humanitärer Hëllef a bei Friddensmissiounen z'iwwerhuelen. Virgeschloe sinn eng Partie Mesurë fir de Budget, d'Suen also besser a méi performant anzesetzen. D'Ament ginn d'Amerikaner vill méi aus wéi d'Europäer a mir riskéieren esouguer vu China iwwerholl ze ginn, besonnesch well an der Europäescher Unioun d'Budgeten am Beräich Verdeedegung an de leschte Joer zeréckgaange sinn. An deene leschten 10 Joer hunn d'Chinesen hire Budget fir d'Defense ëm 150 Prozent gehéicht a mir Europäer hunn ëm 12 Prozent manner ausginn. Mir hunn elo d'Méiglechkeet, dat ze änneren, andeems mer gutt iwwerluecht an innovativ Verdeedegungsinvestitioune man. Den Double emploi zum Beispill kascht eis all Joer tëschent 25 an 80 Milliarden Euro, an dat Geld kéinte mer effikass asetzen. Et ass och noutwendeg, eis Kapazitéiten an der Recherche an an der Innovatioun zesummenzeleeën. Och hei kënne mer vill Sue spueren a vill Effikassitéit gewannen. Den Europäesche Verdeedegungsfonds wäert de Memberlännen d'Méiglechkeete ginn, hir Recherche zesummen ze finanzéieren a Material zesummen an dofir och méi bëlleg anzekafen. A mir mussen och eis eegen europäesch Industrien ënnerstëtzen, déi Gidder a Servicer produzéieren. Ech denken do och zum Beispill un d'Raumfaart, wou Lëtzebuerg eng wichteg Roll als Virreider am Beräich Satellitte gespillt huet an nach ëmmer eng speziell Roll wäert spillen. Och um Niveau vun de Gesetzer gëtt geschafft. Déi lescht Woch ass am Europaparlament en Accord ugeholl ginn, deen d'Preparatioun vun terroristeschen Akte kriminaliséiert. Heimadder ginn d'Memberstaaten fir d'éischte Kéier forcéiert, fir Informatiounen iwwer eventuell terroristesch Gefore mat hiren Noperen auszetauschen. D'lescht Woch gouf och eng Ofmaachung getraff, fir de Schengener Accord an deem Sënn z'iwwerschaffen. Lo sollen all EU an Net-EU-Bierger am Informatiounssystem gepréift ginn, wa se iwwert eis Baussegrenzen an d'Unioun erakommen. Dat ass ënnert anerem eng Sécherheet fir sougenannte Foreign Fighters, also Leit, déi sech am Ausland radikaliséiert hunn an zeréck an d'EU wëllen kommen, fir déi ze identifizéieren. Iwwer 70 Joer hu mir elo Fridden bannent de Grenze vun der EU, an dat soll och esou bleiwen. 2012 krute mir allegueren zesummen de Friddensnobelpräis. Merci dofir. Mee dee Fridde muss ofgeséchert ginn, a mir musse kloer maachen, dass mer fir eis Wäerter stinn a prett sinn, fir déi och ze verdeedegen. Hoffe mer also, datt den Europäesche Conseil dat an senger nächster Reunioun am Dezember genau esou gesäit.